Tänane külaline on mees, kes on käinud läbi tule ja takistuste kogu oma elu. Ta on käinud koolis 6 klassi ja elanud tänavatel, tundnud nälga ja elanud peos suhu, mõeldes ainult, kuidas päev üle veeta. Ta on varastanud ja petnud ning karistuseks elanud vanglates, ehitanud mitu edukat äri ja kogenud kõige selle kaotust ja pankrotte. Seisnud silmitsi surmaga, kui pääses napilt autoõnnetusest ja kodupõlengust. Kui ta pidi uuesti vanglasse minema, seekord Soomes, oli ta kõvasti alakaalus. Aastaid hiljem tavaellu naastes oli ta treenitud ja 30 kilo raskem ning lugenud sadu eneseabiraamatuid. Tänaseks küsivad temalt ka nõu inimesed, kes on läbinud 3 magistrikraadi. Ta on 3 lapse isa, räägib 6 keelt ja juhib edukat autoklaasi frantsiisi, mis kuulub maailma suuruselt teise autoklaasi ketti. Ta on edukas ettevõtja ja raamatu Tänavalt troonile autor. Kaarel Kuik. Tervist! Tere tulemast, Kaarel! Hea sissejuhatus ja minu kohe tahaks öelda, et jah, nii on olnud, nagu sa oled öelnud ja raamatus on see kirjas ka. Üks minu asi, millest ma raamatus räägin, on see, et ära tea või sa ei pea teadma ühest asjast palju, sa pead teadma paljudest asjadest natukene, et elus hakkama saada. Ja need minu 6 keelt on sellised, et ega saksa keelt ma ei oska rääkida muuseumis. Aga äri, mis ma olen Saksas teinud, seda ma valdan hästi, nii et need 6 keelt on ka siuksed, mul on ehe näide sellest, et see, mida on vaja, selle ma õpin kiiresti ära ja see aitab mind elus edasi. Väga hea, aga jah, sa ütlesid oma raamatu alguses, võiski olla su esimene lause tegelikult, et kui sina suutsid siis tulla läbi täielikust põrgust ja teha kannapöörde, et siis suudab seda igaüks ja oma unistuste poole liikuda, et mis see põrg oli sinu jaoks? No põrgu kui selline, kes on lugenud raamatut ja kes seda lugu teab, ongi tegelikult ju minu jaoks see, et mul vanemad ei elanud koos ja ise jäin kuidagi 2 hammasratta vahele ja koolist jäin ju kohe ajast maha ja enam sinna minna ei tahtnud ja kõik need sellised sisemised kannatused, ega kui sa ikkagi oled ju tänaval ja enam koolis ei käi ja vanemad läbi ei saa, siis see ongi see asi, mida ma ei saa nagu kuidagi kiita või enda sisemised raskused, eks. Aga mis puudutab nüüd seda, et igal inimesel on võimalik välja tulla ja asi nagu käsile võtta, siis see on küll täiesti point, et niisama ei juhtu siin maailmas mitte midagi. Mitte midagi, mitte keegi ei tee sul homme elu paremaks. See, et sa istud diivani peal ja loodad, et äkki järgmine aasta on parem, siis küsimus ei ole aastas. Ei selles aastas, ega järgmises aastas, ega ülejärgmises aastas, vaid küsimus on selles, mis on sul siin pea sees. Ja see, mida sa siia pea sisse paned, see on see, mis sind edasi aitab. On ju nii? Et sa pead ise endaga nagu midagi tegema, ega siis raamatus on kirjas üks selline näide, mida indiaanlased on öelnud, et kui sa märkad, et sa sõidad surnud hobusega, sa pead hobuse ära vahetama. Aga senikaua, kui sa seda ei märka, sa sõidadki surnud hobusega ja just seesama, mul ei lähe hästi, mul on kõik kehvasti, mina ei saa hakkama, mul ei ole raha, mul ei ole tutvusi. See on just see on plokk. Täielik plokk, et sa pead need asjad pead kohe minema viskama ja hakkama mõtlema mingid asjad teistmoodi tegema. Mul ei ole raha, aga kuidas ma saaksin raha, mul ei ole tutvusi, aga kuidas ma saaksin tutvusi. Et endast hakkab. Ise pead muutma. Kui sa mõtled, et homme lähen kojameheks ja lähed kojameheks, siis sa oled kojamees. Kui sa mõtled, et ma 5 aasta pärast saan arstiks, siis sa lähed kooli ja 5 aasta pärast sa saad arstiks või 6 aasta pärast. See on mõtlemise küsimus. Ja minul oli ju samamoodi, et ma elasin sellist elu, nagu ma elasin täna, juba paljud teavad, raamatul on olnud ju väga-väga palju lugejaid ja kes veel ei tea, saavad seda teada, kui nad seda soovivad, aga ütleme niimoodi, et asi hakkas muutuma ikkagi sealt maalt, kui ma ise endale hakkasin ütlema, et tegelikult ka, et vennad nüüd aitab, et mul ei ole mitte kellegi peale loota. Ma pean ise tegema. Ja täna ma olen ka, elu on mind karastanud nagu selliseks, et ega ma enam ei loodagi. Ma võin luua tiimi ja ma loodan oma tiimi peale, selle koha pealt ma ei saa nagu midagi öelda, üksi ma ei suuda midagi siin maailmas korda saata, aga et need asjad sünniks, seal on mul vaja ennast. Ja see, et mul teab sõber või teab mõni tuttav, ma võin tema käest küsida, aga juhtida nendest olukordadest läbi, ma pean ikka ise pean need asjad tegema, ma pean ise endale asjad selgeks tegema. Sa käisid koolis üpris vähe, 6 klassi, eks, et
ja üks hetk sa käisid internaatkoolis, et milline see internaadikool oli ja kuidas see su elu ja käitumist mõjutas? Internaatkool oli tegelikult minu kõige parem kool, minu kõige nagu südamelähedasem kool tegelikult, et see ei olnud, minul läks hästi, ma ei sattunud puiatusse ega mõnda sellisesse nagu eriinternaatkooli, ma olin Kose nagu kopsuhaigete laste internaatkoolis ja seda lihtsalt halva nagu õppeedukuse pärast tavalises koolis, et mind sokutati sellisesse kooli, kus ma sain siis järjevele ja tegelikult ma saingi. Aga mis juhtus? Juhtus see, et kui mul vanemad elasid lahus ja ma kummagi juures nagu päris hästi ei õppinud. Ja kui ma sain internaati, siis internaadis oli selline programm, et hommikul sa lähed kooli ja siis käid söömas ja siis on magamine ja siis lähed uuesti kooli, teed kodused tööd ära ja kogu aeg on sul seal õpetaja juures. Ja ma läbisin seal mitu klassi edukalt ja tegelikult seal läkski nagu hästi. Aga kui ma tulin jälle tavalisse kooli, siis hakkas nagu see asi pihta ja ma ütlen nagu koolid on... Kui ma täna vaatan nagu oma laste peale ja mõtlen, siis nad käivad koolid ära, aga minu arust ma pean ikka neile veel asju õpetama. Et maailmas on päris palju asju, mis meil nagu kooliga ei seo, et selleks, et nagu edukalt hakkama saada, sinu ka, sa teed siin podcasti koolis, sa ei õppinud seda tegema. Sa teed praegu mingit oma asja ja õpid elust nagu, eks. Et on kindlasti siukseid asju, mida peaks nagu mujalt ka vaatama. No mis sa arvad, kas kool ebaõnnestus sind või sina ebaõnnestusi kooli? Ei olnudki nii. Ma läksin lihtsalt nii vara sealt minema, et ma läksin oma tee peale ja ma ei oska koolile nagu midagi ette heita ja teistpidi või teistpidi, aga ma olen nagu hingelt hoopis teistsugune inimene, et mul ei oleks vahet. Ma tean ennast, et ma ei oleks, absoluutselt, koolis sa võid õppida, kaua käia ülikoolis õppida ükskõik kelleks ja minnagi oma karjääri tegema, et niimoodi ka tehakse. Aga ma juba tean hingest, et ma ei oleks elu sees olnud seda, et ma oleks käinud kõik ülikoolid ja asjad läbi, sest ma tahan luua. Ja see, mismoodi ma loon, ma saan ise. Ma saan õppida ennast ju tegelikult raamatute abil või mõne podcasti või mille iganes mõne inimese tundmise abil võib-olla targemaks või rohkem läbi löönumaks kui see, kes on seda kõike koolis õppinud, sest ainult kool sind ei aita. Paljud, kes käivad koolis ära, nad jätavad tegutsemata, see on nagu väga palju on selliseid näiteid. Nad ei tegutse, nad on targad, aga nad ei tegutse, neil on hea paber. Aga minul on see, et ma tegutsen, mul ei ole paberit. Ja ma ei ütleks, et see paber on mul nagu, ma olengi valinud ettevõtja tee ja ettevõtja teel keegi küsimu, kes paberit. Iseasi, kes tahab muga äri teha, see teeb ja kes ei taha muga äri teha, see ei tee. Aga päeva lõpuks määrab ikkagi see, kui aus sa oled, kas sa maksad oma arved, kas sa pead oma kokkulepetest kinni. Ja kui sa seda teed, miks ei peaks ju keegi suga äri tahtma teha, sest inimesed teavad, et see on aus tüüp, selle tüübiga saab teha, sa pead oma sõnade eest vastutama. Ja ega need sõnade eest vastutamised, need on ka jälle ju, ma olen õppinud seda, kus kohas on, et oma sellel kriminaalsel teel vaata, et seal on ka see ju tähtis, ega keegi ei jäta sind niisama, et ajad mingit bla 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 ja saad homme seda, et pead ikkagi ju olema nagu äris ja kõiges ju kohusetundlik ja aus. Aga millal sa tabasid muidu selle ära, et sa tahad kindlasti ise luua asju, et oli see su esimese töökohaga seotud või? Ja, see on raamatus ka kirjas, et isa proovis mulle ju töökoha leida ja aga ma ei ole selline kellegi nagu alltöötaja või ma ei näe, mul tekib pime sein ette ja see on kohe see, kui ma näen, et mul on see pime sein ees, see ei ole minu jaoks, ma pean kohe siit kõrvalt minema ja minema oma tee peal. Siis pime sein paneb ju nagu tuleviku kinni või kuidas ma ütlen. Et nüüd ma olen selle töökoha peal, nüüd ma teen seda ja siin hakkab tökkima. Ja samas mul on mingi eriline nagu võime või mismoodi ma mõtlen on see, et kui ma näen ära, mismoodi selles keskkonnas asjad töötavad, siis ma ei õpi mitte mutreid treima, vaid ma õpin seda keskkonda jäljendama. Ma tahan ise luua kohe sellise samasuguse keskkonna, sest ma näen, et sellel teisel vennal on parem, kui mul seal mutreid treida. Aga kes sa muidu oma isale olema pidid, et sa ütlesid, et sul isa nagu andis selle töökoha või mis nagu nõude sulle andis või kes sa pidid olema tema jaoks? Ma ei käinud ju koolis, ja siis isa nagu ütles, et siis tuleb tööle minna, eks. Ja siis me hakkasime kuskilt pihta, et kui isa oli ise nagu restorani töötaja olnud, siis tema mulle ka restorani koha sättis, et ma saaksin seal toimetada,
aga noh, ei kes, ega noh, kui sa küsid seal 3, 4, 15 aastase käest, et kes sa olla tahad, no kes sa olla tahad et noh. Teadmatus. Teadmatus tegelikult, elu näitab ju kes ja täna nagu me oleme või mina olen leidnud nagu enda vanuses ka täna need sellised kalded nagu kuhugi poole, et mulle meeldib selline just selline loomeinimese värk, et ka raamatu kirjutamine on teatud selline loomeinimese värk ja 13-aastaselt ma seda ei tundnud, et noh, meil on kõigil mingid sellised, mis me päriselt teha tahame, seda näitab elu. Aga mis kõige nagu olulisem asi on, mis sa isalt õppisid? Tead, neid asju on selles mõttes väga palju, et mul oli 12. eluaastast kuni 30. või 27-8. eluaastani isaga selline teatud mõttes nagu lahkhelid ja riiud ja sellised jah, ei nii hästi nagu ei klappinud, aga isa sõnad, mis ta nagu kogu aeg mulle rääkis, on jõudnud hiljem kohale. Ja oma isa käest sa vist õpid terve elu. Sest ega sa mõtiskled ja mõtled ja ütled, näe, isa ütles seda sellel ajal mõistmata nagu, et mis ta ütles või kuidas. Ja mind ju õpetas isa, ma ei oska öelda, kas see oli nüüd õigesti või valesti, aga see minu tee oli ju ka nagu minu isa õpetus mulle, vaata, et olgugi, et meil läksid nagu suusad risti, siis ta andis mul nagu elult õppida ja ma arvan, et see karastas mind nagu tegutsema ise, vaata, võib-olla ma olekski jäänud kuidagi sinna, sest ega meil, noh, ma ütlengi, et meil vendadega, mul on 2 venda ja meil oli selles mõttes ikkagi nagu elu raske, ma olen seda raamatus ka öelnud, et isa jäi ju 5 ja 7-aastase ja 13-aastase poisiga üksi, ta pidi neid üksi kasvatama, kuna ta naine sai surma, siis noh, on nagu isale või minu jaoks vähemalt nagu arusaadav, et ta ei saanud nagu, ei õnnestunud täiuslikult, vaata, et ta ei suutnud teha vist kõikidest professoreid või ülikooli haridusega, poisid oli päris raske, vaata. Ja no ma ei tea, kas see olekski õige olnud, vaata, ma ei tea, võib-olla see ei olekski nagu ka kõige parem lahendus. Aga noh, ma arvan, et isa on ikka kõige võimsam mees ühe poja jaoks ja kui sa oled isaga saanud rahu, siis see ongi juba nagu suur pluss. No kas sa nagu sellest oled ka kindlasti õppinud, eks, et kuidas oma lastele nagu õpetussõnu siis nagu anda ja kas sa nagu põhjendad seda ka nagu rohkem lahti, et laps saaks sellest varem aru või on sul kuidagi mingi seos sellega? No vaata, nüüd vist tuli nagu hea point välja, kui sa küsid, et mida ma olen oma isa käest kõige rohkem õppinud, siis ma ütleks nii, et oma isa ja oma ema käest tänu minu elule, sellele elumustrile olen ma õppinud nende käest kindlasti seda, kuidas ma ise teha ei tahaks. Sest see on õpetav joon, on ju niimoodi. Ja sa õpid nagu teadlikult ju vältima seda, et kui minul näiteks nagu peretüli selline asi, et kui isa ja ema nagu vaidlevad või kaklevad või on mingi probleem on, siis ma nagu tänases oma peres hoian neid asju nagu väga proovin hoidma niimoodi, et ei oleks nagu ikka tekib erimeelsus, aga sellised hästi leebed. Ja ma saan aru, mis lastega juhtub sellisel juhul, kui on nagu raamatus jälle kirjas, et iga suur sõda võidetakse nii, kui üldse ei sõdita. Et see on kindlasti üks point, vaata, mida ma olen õppinud. Teha asju nii, nagu minul ei läinud. Ja seda õpetasid mulle minu vanemad. Sa läksid ühes väga, väga nagu noorelt, otsustasid minna isa juurest ära ja minna tänavatele, et miks sa nagu otsustasid seda teha? Et lihtsalt loobuda tegelikult ju soojast voodist ja kodust ja minna täiesti teadmatusse. Jah, aga vaata, kui sa oled 2 pere vahel ja sul ei ole nagu mõlemas peres nagu selles mõttes õiget kohta, et isa on täiesti liimist lahti, emaga ma ei ole nagu kunagi läbi saanud, ei saa nagu tänagi ja ei hakkagi ütlema, mis seal on või mis seal ei ole. Me lihtsalt hoiame üksteisest eemale ja pole nagu. Aga
isa nagu ütles, et kui tööl ei taha käia ja kui ei taha koolis käia, et siis ma ei saa sind nagu kuidagi aidata ja ma ei saa nagu lasta sellel ka vaata, et sa lihtsalt oled juba selle ealine, et sa võiks ju midagi teha või vähemalt näidata, et sa oled mingit moodi tubli vaata. Aga aeg oli ka teine, 90-ndad Eestis, et Kaspar ei kujuta ette, natukene olid teistsugused ajad vaata, kõik oli ju pilla-valla, vabariik oli tulnud selliseid tänavalapsi ja kõiki oli ju nagu rohkem ja me pidime ise võitlema, kõik pidid võitlema oma asjade eest ja tänavatel ju toimus ka kõike, tulistamisi, pommide panemisi, mahalastmisi, kõike, aeg oli kuidagi nagu teistsugune. Praegu oleks võib-olla, et sul ongi nagu, sa saad nagu hakkama, siis sa nagu kuidagi, ma ei tea, ma ei oskagi öelda, mis siis oli. Isa ütles, et nüüd on nagu, tee mingi otsus ja mina tegin otsuse, panin oma 7 asja kotti ja tõmbasin minema kodust ja oli kõik, rohkem peale seda ma ei ole koju läinud. Et ikka käisin ja isa vahepeal isegi tõi mulle süüa, andis natukene ja saime vahepeal jälle läbi ja aga jah, nii lihtsalt läks. Mis su kõige nagu raskem hetk on olnud elus, mis sa arvad? Väga raske öelda, aga ma võin öelda, et need rasked hetked, mis on elus olnud, need nagu karastavad, on nii palju mind täna karastanud, et tänased rasked hetked, ma olen tähele pannud, et ma väga paljudest inimestest nagu väga palju lihtsamini saan nagu läbi, et minu jaoks väga rasked hetked, see valupiir on kuskil läinud nagu palju kõrgemale, et nagu ei olegi võimalik väga, on asju, laps jääb haigeks või on mingi mure lapse, perega, naisega, mingi mure, see teeb väga haiget või mingi perekondlik enda tervise probleem on, aga siuksed tavalised probleemid on kuidagi, ma olen karastunud või ma ei oska öelda, ei muretse tühja tähja. No mis sa arvad muidu, millal su ellu nagu rõõm tuli? Mis hetkest see võis olla? Ilmselt loomulikult rõõm ei ole ka jäädav, et see tuleb, läheb, eks nagu lainetena, aga millal sa nagu tundsid, et nüüd sa oled nagu leidnud nagu iseendaga rahu? Ma olen mitu korda seda otsinud, eks elu on käinud ikka üles alla nagu meri, vahepeal on sile, vahepeal on laineline. Eks ma olen otsinud ja eks vahepeal on ju olnud ka häid päevi ja ja nagu kehvemaid, eks. Aga eks ütleme, kuni kuskil 33. eluaastani mul käis niisugune üles-alla kogu aeg. Et kogu aeg üles-alla, nüüd on läinud see joon selliseks stabiilsemaks ja rahulikumaks ja ma tean, mis ma teen ja ma kasutan enda pead palju rohkem selleks ja ma õpin ja täiustan ja liigun nagu selles suunas, et proovin olla kogu aeg nagu ajast ees. Aga enne oli ikka selline ja sellises vanuses ka sa oled rohkem mässumeelne, ega sa ei saa midagi teha, mõni sõber on, lähme sinna, paneme seal, tavai, lähme. Ikka, see on taest tahtmata, nüüd on sul pere ja lapsed ja. Aga mis siin nagu edasi on viinud elus, mis sa arvad? See võib olla tegelikult miljon põhjust, miks mitte edasi liikuda ja jääda tänavatele, nagu täna me näeme ka tegelikult ju, kui paljud inimesed tegelikult on täiesti käest ära. Aga sina ju tegelikult liikusid kogu aeg edasi ja nüüd, kus sa oled praegu, mis see nagu energia oli, mis sulle? Ma ei saa sellest aru, vaata. Ma ütlen sulle niimoodi, minu jaoks on alati olnud üks küsimärk see, et ma annan alla. Ja ma olen seda mitmes kohas öelnud ka, et öelge, kuidas see käib, mis see tähendab, et ma annan alla. Ma olen täna siin, kus ma olen, homme ma annan alla ja nüüd, kui ma olen homme alla andnud, öelge mulle, mis üle homme saab. Mis see tähendab, annan alla? Et selleks peab olema mingi põhjus, kas ma hakkan siis jooma, olen joodik, alkohoolik, narkomaan või mismoodi ma annan alla. Ma ei oska seda teha. Minu jaoks on täiesti müstika, et mismoodi. Ma pean ju, ma hambad ristis, pean minema edasi, ma pean võitlema ja ma pean võitma. Ja vaata, jällegi juba mitu korda olen öelnud seda, et kui viha on minu jaoks selline asi. Viha, mitte viha, et ma olen vihane, vaid viha, et ma ei saa. Ja mis mõttes ma ei saa, ma saan, kui ma tahan. Ja kui sa seda viha kasutad, siis ongi see, et sa tahadki paremini suusatada, paremini palli mängida, paremini äri teha, paremini elada, proovida nagu liikuda ikkagi selles suunas ja vaadata ja jäljendada, mis keegi teeb ja õppida selle pealt, et see võimalus on ju meil olemas. Kui keegi ütleb, et mul ei ole võimalust, siis nii ei ole. Kõigil on. Ja vaata, vahemärkusena ma võin öelda, peale raamatu välja tulemist üsna mitmed inimesed kirjutasid mulle ja ütlesid, et nendel on mingisugune äriidee, nad tahavad mingit äri teha, nad tahavad mingid mõtteid nagu arendada ja mõned inimesed kirjutasid, ütlesid, et mul on vaja 200 000 eurot, et
ega sa ei tea, kus ma saan 200 000 eurot, et teha raha. Ja ma ütlesin, et mina kahjuks jah, ei oska võib-olla selle koha pealt aidata, aga ainuke asi, mida ma oskan aidata, on teha üks pooletunnine vestlus. Ja kui me oleme selle pooletunnise vestluse mõne inimesega ära teinud, siis me oleme ringiga jõudnud sinna, kus see inimene ise ei ole. Ehk mina ütlen talle, sorry sõber, aga sul ei ole vaja 200 000 eurot, sul ei ole vaja ühtegi eurot, et seda asja teha, mis sa mõtled. Aga inimesel on esimene see, et ta lööb kohe nagu pähe, et mul on vaja raha ja siis ma lähen selle rahaga raha tegema. Aga mina küsin selle inimese käest selle poole tunni jooksul küsimusi. Järjest küsin. Ja kõik need küsimused, mida ma küsin, sisaldavad sisuliselt sellist infot, et see ei õnnestu, see asi sul ei õnnestu, see asi sul ei õnnestu. Ja ma jälgin, kuidas ta muga vaidleb. See tähendab seda, et kui ta on nendele küsimustele võimeline vastama, siis poole tunni pärast me jõuame sinna, ma panen talle nukid, ütlen, sa oled kõva vend. Sa oled need asjad enda jaoks läbi mõeldud, sul ongi vaja seda 200 000 eurot, et see asi ära teha. Aga 99% inimestega me jõuame sinna, et ta ei tea absoluutselt mitte midagi. Tal ei ole tiimi, ta ei tea seadusandlusest mitte midagi, tal ei ole ühtegi advokaati, kes võiks teda aidata, ta ei tea, kust ta need masinad saab, ta ei tea, kuhu ta need asjad üles paneb, kuidas ta turustab, ta ei ole uurinud turgu, ta ei ole mitte midagi teinud, tal on silme ees see, et ma tahan 200 000 eurot ja ma hakkan äri tegema, aga sa ei hakka. Ja mõni on olnud natukene solvunud isegi mu peale, et mis mõttes sa nii ütled, anna mulle see raha, ma näitan sulle. Aga mina ju näen, et see on allamäge minek, see on, ta libastub siin, et ma ise nagu teeks ennast tugevamaks ja õpetaks teda veel ja veel ja veel. Ja siis alles tulevad need kastanid lahti, et me näeme, kas ta ongi selleks võimeline. Et raha ei aita, pole vaja seda raha nagu otsida ja mina lõpetasin ka, eks tänaval levinud ongi see, et andke raha ja me lähme tegema, aga tegelikult mina jõuan ka nagu enda asjades. Kõigepealt õpin, vaatan, loen, möllan, teen ja alles siis nagu hakkan nagu vaikselt kuidagi nagu raha kaasama ja nägema. Aga sellel hetkel, kui ma raha kaasa toon, sellel hetkel on mul juba nagu kaugele asjad ette uuritud ja tehtud. Sama nagu porgandeid ostma ei lähe, mida kallimalt müüa. Et sa mõtled, et nagu raha küsida on ju okei, aga lihtsalt pead tegema ettevalmistuse selle. Sa pead ju teadma sellest valdkonnast ja nendest asjadest, mis sa teed ja sa pead lõpuni neid asju uurima ja tegema ja teatud mõttes looma nagu pagasi. Ma toon ühe näite veel. Üks tüdruk Instagramis kirjutab mulle, et ta tahaks hirmsasti teha pilte, fotosid. Ja tal on siuke tunne, et inimesed, fotograafid nagu ei näe kõike. Sellise kirja kirjutab mulle. Ja ma siis küsin, et mis sa näed, ta ütles, ma näen eri nurkadest nagu asju, ma näen teistmoodi, ma näen, et mingi pilt on selle pildi peal nagu viga, et mina oleks selle pildi teinud siit poolt ja siis mul oleks see asi seal näha ja räägib sellist juttu, et mina juba vaatan, et ta on päris mõistlik, ta räägib nagu midagi, mis mulle tundub mõistlik. Ja siis ma küsisin ta käest, et aga mille taga sul on asi, ta ütles, et mul on vaja fotoaparaat osta. Ja kui ma küsisin, et palju selline fotoaparaat maksab, siis ta ütles mulle vist, et see maksab 5000 eurot. Ma sain veel kinnitust, et see tüdruk teab päris hästi, mida ta nagu teha tahab. Sest olemas on ka variant, et ta oleks mulle öelnud, et ma ostan selle 7 eurose seebikarbi ja proovin sellega alguses. Aga ta teadis, mis on tema point. Ja siis ma küsisin, kas sa tööl käid? Käin. Ma ütlesin, aga kas sa järelmaksuga selle fotoaparaadi endal võtta saad? Olgugi, et nagu liising või nii. Kui väga seda tahad, eks? Jah, et kui väga sa seda tahad. Ja siis ta ütles, et ma põhimõtteliselt saan, aga ma ei julge. Ma ütlesin, sinu ja sinu äri vahel on see fotoaparaat. Mine silmad kinni, osta see fotoaparaat ära. Võta see risk. Ja kui sa ei saa, siis sa saad selle fotoaparaadi müüa ja osa raha sa saad tagasi. Aga enne kui sa endale võimalust ei anna neid pilte teha, ennem sinust ei saa fotograaf. Läks 6 kuud mööda. Ja tüdruk kirjutas mulle, et ma ostsin fotoaparaadi ära, mul on Instagramis konto, mul on järjekord, minust sai fotograaf. Ja see on see väike pisikene edulugu, kus ma nägin ja märkasin, et see inimene on õigel teel, aga mingi asi hoiab teda tagasi. Aga jah, sa rääkisid ka oma raamatus, et sul ei olegi vaja raha, et teha raha, et piisab kokkuleppest. Ja on siis palju inimesi, kes sulle kirjutavad ja proovivad seda kokkuleppet sinuga teha. No pigem on küsitud nõu, vaata, et kuidas teha ja mida teha ja ma olen ikkagi rääkinud inimestega ja igaüks tahab ise teha ja
aga noh, tiimi loomine on tiimi, noh, sa pead kokkuleppe sa teed. Sul peab olema ka tiim ja teine asi on see, et mina võin ju teha ka kokkuleppe, aga siis on küsimus, et kes seda nagu hakkab ajama, et mina võin jälle raha anda, aga noh, siin on mitu sellist asja, et päris nii ei ole, et kuule, et teeme kokkuleppe, anna nüüd sina raha ja ma lähen hakkan oma puiduäri tegema või mis iganes, aga tegelikult jah, see töötab, sest mina ise, see on minu mudel, vaata, ma ei tea, kui hästi inimesed sellest aru saavad, aga see on minu mudel. Mina kaasan raha siis, kui ma juba tean, mis ma teen. Ja ma teengi just kokkuleppe. Ja küsimus on ka see, et kas sa siis lood tiimi või kes sul seda hakkab. Ja siin on niisugust mitu asja, aga see töötab raha nagu otsimine, et anna raha ja ma teen, see on nagu teise järguline, on vaja raha. Ei ole. Sa ütlesid ka, et Kojamees ei saa enne miljonäriks, kui ta lõhub oma luua. Et mis sa mõtled sellel täpselt? See ongi sellest välja astumine. Kojamees võib miljonäriks saada küll, kui Kojamees teeb peale luuaga töö ka veel midagi muud. Investeerib näiteks krüptovarades. Siis ta pühib oma teed ja ta on andnud endale võimaluse veel mingi asi korda saata. Aga seni kaua, kui ta mööda Kunderi tänavat luuaga läheb ja ta mitte midagi muud ei tee ja ta unistab miljonäriks saamast, siis ütle mulle Kaspar üks võimalus, kuidas ta selleks saaks, kui ta ei tee selleks midagi muud. Keegi tuleb annab talle, et näe, võta miljon, et sa oled siin 3 aastat tänavaid pühkinud. Ehk siis luud on inimese mõtteviis. Ja. Absoluutselt. Et sul ei ole põhjust vinguda. Sa oled tööl, oled sa keevitaja, oled sa kokk või kojamees. See, mida sina täna teed, selle üle vinguda sa ei tohi, sest see on sinu enda valik. Kui sa tahad olla miljonär, siis sa võid olla miljonär, kui sa tahad olla kojamees, siis sa võid olla kojamees, aga ära vingu. Ja nii kui sa vinguma hakkad, viska see asi ära ja mine tee järgmist asja. Tee seda, mis on parem teha. Aga kuidas sa muidu ise nagu riskide võtmisesse suhtud? No niimoodi sa küsid niimoodi, et enamus inimestel tõmbaks niimoodi lihased kõik kangeks ja ei saaks ühtegi sammu enam astuda. Aga riski võtmine ei ole see, et võtame riski. No riski, mis on riski võtmine? Mis on sinu jaoks selline kindla garantiiga nagu suur riski võtmine, millega sa äkki loodad nagu saada võidu, aga sa tead, et sa ei saa. No ma ütlen ära, minu jaoks on loto. Ma olen raamatust ka vist rääkinud. No see on kindel. Ja vaata, kui paljud inimesed seda riski võtavad silmad kinni. Ja siis, kui sa pakud nendele mingi muu võimaluse, siis nendel lööb lihased krampi, sest nad ei jaga midagi. Loto on üldlevinud, igast putkast saab, kõik on sellega harjunud, kellegi lihased krampi ei tõmba, aga see on üks suurem võimalus kaotada oma raha. Ja see on nii odav ka, vaata, seda lihtne teha, aga samas see näitab ka inimese olemust. Et kui sa teed selle ühe otsuse nii, sa teed ilmselt ka kõik muud nii-öelda riski võtmised tegelikult sama loogikaga. Ma segan korra vahele, aga kas sa tead, mis on Hispaanias? Hispaanias on lotomängijate haiglad, mis ravivad lotomängijaid. Seal on inimesi, kes käivad tööl ja ostavad kõigi oma raha eest, kogu raha eest ostavad lotosid. Eestis ei ole see nii, eks? Meil ei ole lotomängijaid. Aga sisuliselt jah, see on, tulles siia alguse juurde tagasi, sa küsisid, et mismoodi mina riskidesse suhtun. Absoluutselt külmade lihastega, täiesti lõtvade lihastega, sest ennem kui ma hakkan seda riski võtma, see ei ole mulle ju asi, mis mulle üle öö kaela sajab ja ma pean selle võtma. Ma saan selle riskiga tegeleda. Ja elu on õpetanud riske nagu valima ja hajutama ja analüüsima. Aga kuidas sa oma riske nagu haldad siis nii-öelda? Mis samme sa teed, et tead, et kas see risk on seda väärt või kuidas sa nagu valid õige suurusega riski omale? Kõige esimene asi, mis riski valimise juures tuleb silmas pidada, on see, mida sa võid kaotada. See on kõige tähtsam asi. Aga mida inimesed teevad? Vaatavad ainult seda, mida nad võivad võita. Ehk kui sulle pannakse laua peale risk, kus sa võid võita miljoni, siis inimeste fookus on suunatud sinna miljoni peale. Nii. Nüüd, et see miljon kätte saada, mõned inimesed panevad panti oma maja. Nii, vaadates ainult miljoni peale. Nüüd see risk ebaõnnestub, sel inimesel on läinud kõik mainevara.
on ju. Ta on vales kohas olnud. Ehk sellepärast ma ütlengi, et kõigepealt peab vaatama seda, mida sa võid kaotada. Ja mina vaatan ainult seda, mida ma võin kaotada. Kui ma panen mängu selle veepudeli, siis mul on sellest veepudeli kaotusest ükskõik. Ma võin selle riski võtta. Läheb minema. Aga seda riski võttes ma olen andnud endale võimaluse teenida. On ju nii? Ja nüüd, kui see risk on sama kõrge kui see pudel, siis ennem, kui ma seda riski võtan, saan ma vaadata, kas mul on võimalik siia riski ümber luua mingi tiim, kes oskab seda vähendada, kas seadusandlus on korras, kas mõni advokaat võib mulle anda mingit nõu, kuidas seda vähendada, kui suur on see potentsiaal, see võit sealt ikkagi saada. Need on küsimused, mis on kõik selle riski ümber. Ja kui ma neid siit ümbert ei vaata, vaid lihtsalt andke palun üks loto, siis ma ei tee ju mitte midagi, ma ju viskan oma raha minema. On ju nii? Ja selle järgi ma valin, ehk minu jaoks sõna risk ei tekita mitte mingisuguseid lihase krampe, sellepärast, et see sõna ei maksa mitte midagi. Maksab selle riski iseloom. On ju nii? Kui keegi ütleb, et võta kirves ja mine löö poes aken sisse ja pane sealt fotokaga minema, no millest sa räägid sõber, no. See on ju mõttetu risk, sellist riski ei võta ju, milleks on ju, või pane siia nägematuste kohta oma viimane miljon ja proovime siis sellest raha teha. Et noh, riske on igasugused, aga väga paljusi saab maandada ja väga edukalt ja kõik raha sünnib riskidest. Aga jah, noh, ometi nagu iga inimesel on erinev riskitase, et mis sa arvad, millest see tuleneb, kas siis ongi lapsepõlvest või elutingimustes? Jah, noh, mina ütlen, mina olen nagu läinud lihtsamaks või minu elu on teinud mulle nagu need asjad lihtsamaks. Ma olen käinud sellistest kohtadest läbi, et ma nagu on läinud madalamaks, aga riski võtmine on ju ka nagu kartus kaotada. Mõni inimene ei võta mitte kunagi sellepärast riski, et ta kardab kõik oma asjad kaotada, aga ta ei oska nagu analüüsida seda riski, on ju nii. noh, võta kas või võta börsil või ükskõik kus kohas, kohe müüakse, vaadatakse, nüüd läheb kõik minema, teinekord peaks ostma just juurde. Et noh, sa ei tea seda, et see on analüüsid, on nagu ikka, et noh, inimesed on erinevad ja kuidas nad on treenitud, ega sa ei saa ju minna, ja ma ütlen ju kogu aeg, olen ka nagu seda propageerinud, et mida sa tahad, et sa tahad teha sama asja, mida mina teen. Aga kui sa ei mõtle nii, nagu mina teen, siis sa ei saa seda teha, sa pead kõigepealt oma mõtted viima sellele tasemele, et missuguseid riske sa hakkad võtma. On ju nii? Kui sa tahad oma rahaga mängida, siis seda asja, mida sa tegema hakkad, sa pead nagu haldama ju. Sa pead nagu aru saama sellest, mida sa teed, mitte niimoodi, et viskad oma raha sinna, paned silmaklapid pääle, lähed koju diivani alla ja siis jääd ootama, et äkki tuleks nagu siit võit. Et niimoodi ei saa. Sa pead nagu sisse minema sellest. Ja, sa teadsid, et sa nagu terve noorus ja, et sa saad edukaks kindlalt. Et millal sul see läbimurre nagu toimus? No kindel on siin maailmas ainult 2 asja, sa tead mis asja. Surm ja maksud. Surm ja maksud on ju. Et kindlaid asju ei ole, aga sa saad ise ega see edukaks saamine või nagu asjade läbi lükkamine, ega see ei ole mingi tippasi. Kui sina oled 15-aastane, sa tead, et sa saad automaadriks. Täpselt sama. On ju, siis sa saad automaadriks. Lihtsalt neid asju, mida sa teed, mida sa loed, mismoodi sa endast ette valmistad, ega sa saadki nende najal edukaks. Mina teadsin, ma tahan äri teha ja miks ma tahtsin äri teha on see, et mul ei olnud haridust, mul ei olnudki mingit muud võimalust, mul oli 2 varianti. Kas ma lähen oma 6 klassi haridusega, ma ei tea, kuhu ma saan, et ükskõik kuhu ma siis selle haridusega saan, kas ma lähen sinna või teine variant on see, et ma loon ise selle sama töökoha, kuhu ma siis läheks oma 6 klassi haridus. Ja võtame täna täitsa lihtsa näite, et ma ei ole kosmeetik, mul ei ole kosmeetiku haridust, ma ei tea kosmeetikast mitte midagi, ma ei oska üldse mitte midagi sellel alal teha, aga täitsa kindel on see, et ma võin praegu äriregistris endale firma registreerida, võtta kosmeetikud tööle ja ilma kliendi teadmata ise ka seal kosmeetikuks hakata, kui ma olen 5 aastat nende kosmeetikutega koos töötanud ja näinud seda, mis nad teevad. Keegi ju ei ütle mulle, et kuule, palju sul koolipabereid on, oled sa kosmeetik või ole. Ma isegi võin päris heaks kosmeetikuks nii saada. Ja võid isegi hakata õpetama seda. Ma võin isegi hakata õpetama teisi kosmeetikuid, on ju niimoodi, et selles mõttes ettevõtlus oli minu jaoks ainukene
tee üldse välja. Aga mis sinu jaoks edu on üldse? Kuidas sa defineerid seda? See on päris hea küsimus. Ma ei taha niimoodi öelda, et edu on kindlasti selline, kui sa oled sellest nulljoonest üleval pool, siis on edu, siis sa oled edukas. Kui sa ei maadle oma üüridega ja oma palkadega ja oma töökohtade ja asjadega, vaid sa oled nullist üleval pool, elad stabiilset elu. Et sul on asjad makstud, sa saad käia kinos, sa saad oma uue kampsuni osta, pruudile osta, sõrmuse panna sõrme või mis iganes, siis sa oled tegelikult, sa oled juba edukas. Sa ei võitle sellega, mis on alla selle joone, sest kui sa sellest joonest allpool võitled, siis on sul kogu aeg raske, sa võitled, sa ei saa ühe asjaga hakkama, teise asjaga hakkama, sul ei õnnestu see. Kui sa oled nulli peal, siis sa oled edukas. Ja kui sa oled nulli peal, siis nullist ülesse poole minna saad sa ju alati. Ja seda ei ütle keegi, et kus see edukus on. Sest mina ütlen sulle niimoodi, et 100 000 mees, miljoni mees, 100 miljoni mees, 1 miljardi mees. Kõik on tore. Aga mis sellel vahet on? Mis vahet on sellel, kas sul on 15 miljonit või 90 miljonit? Numbrites on vahe suur, aga elamiseks ja tegelikult, Kaspar, sul ongi vaja, et sa oleks nullist üleval pool. On ju nii, et saaks oma asjadega hakkama nendega, millega sa tahad. Ja. Ma arvan, et jah, et minu jaoks edu on see, et kui sa oled õnnelik tehes seda, mida sa teed igapäevas. Mitte see, mida sa sellest saad, vaid ka selle protsessi käigus. Sest tihtipeale inimesed võib-olla teevadki sellist asja, mis võib-olla kõlab hästi, aga nad on ainult õnnelikud sellega, mida see lõpuks võimaldab siis, kui nad on sellest eemal. Näiteks siis palganumber või need puhkused, mis selle eest saab. Ja aeg vaata ka, et sa võid ju teha raha. Mina ütlen, et mõned väärtustavad hästi seda raha. Raha on nagu A ja O ja kõik on nagu raha. Ma ei tea, raha, mis raha. Päeva lõpuks on ju see, et kui sa julmalt raveled ja teed tööd, tapad oma tervist, hommikul ärkad üles, õhtu lähed magama, oled väsinud, nagu teatud mõttes see töö on tekitanud sinu stressi ja siis sinu palk on mingisugune hunnik raha laua peal. Saad aru? Aga kui sa natukene vähem teenid raha, aga saad käia surfimas või istuda telgis kuskil looduses, vaata, siis tegelikult inimene on kodeeritud tegema tööd. Me kõik oleme, sina istud ka siin, teed ju ka praegu tööd, et see tuleb automaatselt sinus. Aga oma loomuse järgi tegelikult me tahaksime hoopis teha seda, mis meile nagu päriselt meeldib. Ja päriselt meile tegelikult, ma arvan, kellegile tööd ei meeldi teha, vaid mõni tahab kõblata, mõni tahab ehitada, nokitseda midagi, mõni tahab käia reisimas, Need on ju tegelikult need nagu põhilahedad tegevused. Ja mida kiiremini sa saavutad selle, et sa saadki teha neid asju, mis sulle nagu päriselt meeldib. Ma jätaks ikkagi raha kõrvale, et ma nüüd olen 74, ma olen terve eluaeg raha teinud, aga ma ei ole Indias käinud ja ma ei ole seda teinud ja ma ei ole kunagi jalgrattaga sõitnud ja ma ei ole neid asju teinud, siis nagu imelik. Olen oma elu ära elanud, aga näinud ega teinud ei ole midagi peale raha. Ja kõik kõla nagu hästi. Et ikka jälle, nullis olla tähtis, ülespoole saad alati minna. Alla saad ka muidugi alati kukkuda, aga prooviks kõigepealt saada selle joone kätte, vaata, et kõik asjad nagu sujuvad. Ja siis vaatad edasi. Aga kuidas inimesed oma unistusi täita saavad? Kuidas nad leiavad seda? Või jah? Unistusi ka, eks neid on ju ka nii erinevad, et kuidas keegi saab, mida keegi soovib. Aga mina ütlen unistuste koha pealt nii, et alati need peavad olema suuremad. See reegel peab paika, sest kui sa unistad väikestest asjadest, siis sa väikseid asju ka korda saadad. Kui sa unistad suurematest asjadest, saadad sa tahes-tahtmata ka suuremaid asju korda. Sest iga asjani on tee. Need teed on eri pikkusega, eri raskusega ja mõne unistuse täitmiseks läheb sul võib-olla terve elu, ja mõni ei jõuagi oma unistuse juurde, aga sellel matkal sa ikkagi kuhugi jõuad ja unistama peab, ei tohi ilma unistuseta olla, sest minu jaoks
kõige hullemad ja nagu raskemad elud või hirmutavamad elud on need, kui sa lihtsalt oled diivani peal ja vaatad päev läbi telekat ja sa ei ole reisinud ja sa ei soovigi rohkem midagi kui ainult see 8-5 töö ja kuidagi nagu igav tundub. Aga see on ka iseloomust kinni, mõni tahab ja ongi selline. Aga ei, unistus täisvõimsuse peale, et see töötab. Ja üldiselt on see ka, et mida edukamaks sa saad, eks, seda rohkem ka tegelikult tekib ka ju kriitikuid ja kõiki muid. Kuidas sa ise muidu kriitikutega toime tuled või kes ütled sulle, et sa ei saa seda või see juba näiteks varasest east peale? Ma olen hästi harjunud. Minu elu ongi olnud üks kriitika kogu aeg. See ei saa hakkama, see on selline, see on pätt, see tegi seda jälle, ei paha. Minu puhul läheb see ühest kõrvast sisse ja teisest välja. Raamatu ma andsin välja, raamatus on minu lugu, kriminaalne lugu, palju igasugust köki-mökit on siia raamatusse kirjutatud, palju õpetlikku ja kõike muud. Ja selle raamatut välja andes oli mul 2 varianti. Kas Eesti inimesed tulevad tomatitega tänavale ja ütlevad, et tõmba minema siit või võtavad selle loo vastu. Usu mind, et kui ma oleksin neid tomatitega inimesi kartnud, ehk mul oleks see kriitika korda läinud, siis ma seda raamatut ei oleks kirjutanud. Aga kuna mul oli täiesti ükskõik, mis inimesed arvavad ja ma ise uskusin, et see lugu võib mõnda inimest päästa ja õpetada ja aidata, kas või ühte väikest poissi, kes on tänaval. Kui tema oleks mulle öelnud, et aitäh sulle, ma oleks võitnud ja need tomativennad oleks kõik jäänud kuhugi teise sektorisse. Aga mis soovituse sa annad inimestele, kes on näiteks selle taga kinni, et nad kardavad kriitikat ja julge teha seda, mida nad päriselt teha tahavad? Enda jaoks on vaja elada. Elada on enda jaoks. Me lähme poodi, ostame endale uue iPhone'i ka sellepärast, et keegi ütleb, et see on kõva asi. Miks kõva asi? Mis seas kõva on? Mis on kõva mingis ilusas riideilbus või mis on kõva mingisuguses uhkes Bentleys või mingis, ma ei tea milles. No tegelikult nagu, kui sa elad enda jaoks ja teed neid enda asju, mis sulle endale tähtsad on, siis sa oledki kõige õnnelikum inimene maailmas. Ja kui see tegevus, mida sa teed hästi, toob sulle raha, siis sa võid osta endale ükskõik mida, aga mitte selle mõttega, et mul peab ka olema. Sul ei pea mitte midagi olema. Mõistad? Lase rahulikult ja pole vaja teha asju sellepärast, pole vaja asju teha raha pärast või sellepärast, et keegi arvab või midagi. Kui ma olin noor, ma olin ka selline, mul oli hästi tähtis, mis ma panen selga, mis ma panen jalga, aga nüüd mul on kõik asjad toimuvad nagu lõdvalt. Ma lihtsalt teen ja kui ma tahan, siis ma ostan ja kui ma ei taha, siis ma ostan. Ja lõpptulemusena on see, et ühel hetkel, kui sa saadki endale nagu lubada asju, mida võib-olla mõned ajavad taga või peavad nagu tohutuks prioriteediks, sa ei tahagi neid enam. Sest sa saad aru, et põhiväärtused on kuskil mujal, sul hakkab see sinu äri või sinu mäng hakkab hoopis nagu huvi pakkuma. Et kui sul on valida, et sa paned 1 euro ja teed sellest 1 eurost 2 eurot, siis selle 2 euro eest sa võiksid osta endale neid asju, millest sa oled võib-olla lapsepõlves unistanud. Aga kui sa juba osaled selles mängus, siis sul on siuke tunne, et sellele 1 eurole see 2 euro on nagu hea kaaslane ja mul ei olegi neid asju vaja. Mõistad? Ja päeva lõpuks sind ei koti see, et mis on nagu, mida keegi arvab või mis keegi ütleb või midagi, et peaks kellelegi näitama midagi. Hästi palju on vähemalt Eestis sellist näitamise asja. Raha ei ole, aga näitame teisele, et meil on nagu hästi kõik. No see on nii. See sisemine rahu on lõpuks kõige olulisem. Sisemine rahu ja see rahu ei tule nendest asjadest või ma ei tea, ma läksin kuidagi sellisesse juttu praegu, aga ma näen seda nagu liiga palju lihtsalt. Korvame ennast nagu millegiga. Tehke päris asja, tehke päris seda, mis teile nagu päriselt meeldib. Ja siis tulebki see asi. Ja keegi ongi tark, on kuskil öelnud, et raha pärast ja ma olen selle ka siia lahti kirjutanud raamatusse, et mitte midagi raha pärast, teenindamise pärast. Ainult teenindamise pärast. Sina teenindad mind hästi, mina olen nõus sulle oma raha andma. Kui sina teenindad mind raha pärast ja kõik on ainult raha, siis see raha läheb eemale. Raha on alati boonus. Tee äri, teeninda hästi, loo toode, mis on parem kui kellegi konkurendi toode ja inimesed on nõus sulle selle eest maksma. Ära suuna fookust rahale. Tee asja hästi.
See on point. Ja noh, raha samas on ka tegelikult ju väga oluline, et noh, tunda nagu rõõmu ka asjadest, et sa pigem nagu sa kasvõi nagu oledki see, et sul on raha, sa saad vähemalt teha rohkem neid asju, mis sulle nagu endal nagu rohkem korda läheb, eks. Aga mis nagu sinu jaoks oli kõige või noh, mis oli sinu jaoks esimene suur summa, mille sa teenisid? Noh, erinevad ajad olid ju vaata. Ega siis suur summa, ma olen ju seda kogu aeg öelnud, et noh, võtame näiteks jälle, paneme siia laua peale näiteks ühe bitcoini. Nii, võtame kerime hästi palju aastaid tagasi, ütleme niimoodi, et bitcoin maksab $50. Paneme selle siia laua peale. Sinul või minul või kellegil kolmandal on ainult €50 või $50. Nüüd ma ostan selle ühe bitcoini ja homme see bitcoin maksab $150. See on päris suur raha. On nii. Aga küsimus on selles, et mis asi on siis see suur raha? Et kui sul üldse ei ole ja sa saad 150, siis see on ju sinu jaoks suur raha. Aga mingi venna jaoks ei ole see üldse mingi raha. Et sellest esimesest uksepakust üle saada, teenida endale mingisugune raha, siis kõik need järgmised rahad enam nagu ei tundugi. Sul see asi kaob ära, ehk jõuame jälle siia, et kui sa oled siin joone peale, sul on need asjad korras, siis sa ei tahaks oma seda bitcoini $150 maha müüa, sest see ei tundu sulle suur raha. Sa nagu mängid, sul tekib see mäng. Aga esimene suur raha, kui sa said aru, et ei ole mõtet teha niimoodi tööd, nagu sa võib-olla nagu sul vanemad tegid, et sa said aru, et tegelikult saab ka muud moodi raha teenida ja palju lihtsamalt mingil määral. No, ega suur raha on ka küsimus, vaata, sellel on jälle niimoodi raske vastata, et kus kohas see raha on, mis asi on suur raha. Kui ma praegu, meil on Soomes 25 töökoda ja need kõik ostavad meie käest klaase ja teevad ja raha on ju igal pool nagu laiali, mis on suur raha. Kas see raha, mis mul on taskus või kuidas ma mõõdan seda vara väärtust selliselt, vaata, et alguses oli ju sa kuidagi nagu ajutad ja teed ja ma olen pannud ka ju mitmetesse kohtadesse oma raha ja ikka proovin nagu seda jaotada ja laiali panna, et suur raha siin laua peal, ma ei teagi, mis ma ei oska niimoodi nagu öelda, et raha nagu kaob ära, raha ei ole. Kui olid noorem, siis oli taskus, et nüüd mul on palju raha taskus, mul on 5000 krooni või 10 000 või 50 000 on taskus, et see on palju raha. Täna ma nii nagu üldse enam ei mõtle. Sul peab olema täpselt nii palju, et sa oled siin nulli peal, pasteedi saad osta ja selle ja kui sul jätkab seda raha üle jääma, siis sa ju võidki osta endale midagi uhkemat, aga ma ei tea, kas selleks vajadus on või ikka me tahame, ühe korra elame. On ju nii. Ja, aga milline ühe nagu eduka ettevõtte juht peab olema sinu arvates? No eduka ettevõtte juht peab olema selline, et tema ettevõte oleks nagu magnet. Inimeste magnet. Sest kui sinu ettevõte on selline magnet, mis lükkab inimesed sinu ettevõttest eemale, siis sellel ettevõttel on kindel läbikukkumine. Sest ükski ettevõte ei ole väärtus, vaid väärtus on need inimesed, kes selles ettevõttes teevad tööd. Ja see, kas sinu ettevõte on magnet või ei ole magnet, tuleb sellest ettevõtte juhist. Ja nüüd ma ei ütlegi sulle, missugune see ettevõtte juht peab olema, vaid see ettevõtte juht peab olema selline, et see magnet tõmbaks inimesi ligi. Ole siis milline sa oled? Ligi inimesi nagu ettevõtte sisse või ettevõtte juurde? Ehk siis kas töötajad või kliendid? Igat moodi ju. Selle teeb ju, otsused teeb ju juht. Kõigepealt paned magneti laua peale, siis pead sa saama omale need töölised siia. Sa pead neid töölisi austama, nendega hästi käituma.
nendele maksma väärikalt, et nad tunneks ennast turvaliselt, nemad tahavad turvaliselt tunda, nad ei taha niimoodi, et veebruaris on 2 nädalat tööd, siis ei ole, siis pool palka saavad ümbrikus, siis jälle ei saa midagi, siis lõhuvad kruvikeeraja ära, siis võetakse 3,50 palgast maha, noh. Täna võitlevad ettevõtted ju, nagu ütleme ikkagi teatud mõttes tingimuste ja asjade üle, et võtame siin ka Eesti näiteks nagu tugevamad ettevõtted, inimesed saavad piljardit mängida ja Netflixi vaadata, puhata oma töökohtadele, et see on nagu see vanakooli selline on läinud. Ja siis, kui need inimesed on selle magneti ümber kõik, magnet on kiskunud nad kõik seda ühte missiooni ajama. Ja siis sa kõnnid oma ettevõtte majas ringi ja sa vaatad, et mingid inimesed on niimoodi vastu klaasi. Käed on vastu klaasi ja piiluvad sealt aknast sisse ja kui sa teed selle ukse lahti ja küsid, et mis te soovite, me tahame ka siia tööle tulla. Siis selle magneti jõud on läinud juba majast ka välja, sellepärast et inimestel on mõnus selles keskkond. Ja siis sa saad need inimesed panna sedasi tööle, et need tooted või asjad, mida nad seal ettevõttes sul loovad, meelitavad ju ka neid inimesi, kellele siis seda lõpp-produkti või seda toodet müüakse. Ja seda on ükskõik, võtad loed raamatuid, võtame ütleme Apple'id ja kõik sellised ettevõtted, nende juhid, raamatutes vähemalt nad räägivad, et see on oluline ja nad on teinud seda just nii, et need inimesed nagu tahaksid seal olla. Aga ma ei ütle, milline see juht peab olema. See juht peab olema selline, nagu ma praegu rääkisin, aga missugune ta peab olema, ma ei tea. Ei saa niimoodi öelda, et 1,90 m pikk sinise lipsuga peab hommikul tööle tulema, peab olema alati hästi rõõmsameelne, peab kindlasti tegema seda ja seda. Ütleme, et selline tiim peab nagu oma juhti austama ja oma juht peab austama 2 korda rohkem oma tiimi. Peab olema eeskuju ja ei tohi olla tõre ja ei tohi kedagi haavata ega solvata ja inimesed peavad tundma, et nendel on hea juht, see ongi. Aga mis sa arvad, mis nagu suurim viga on siis, mida teevad ettevõtte juhid? Et miks neil ei ole töölisi või miks nad ei saa oma tiimi kokku või mis? No üleüldine pilt nagu, sinu arvates, mis on nagu suurim viga, mida tehakse? No, suurimat viga ei saa öelda, vigasi tehakse ikka, kõik juhid teevad vigu. Mina olen juba selle harjunud ja mina teen kogu aeg vigu ja ma teen neid vigu suht hea meelega, sest need on head õpetajad ja vahepeal saad natuke tagumikku valusaks ja siis saad jälle edasi minna ja eks see on nagu, vead on ju iga päev, et sa ei saa, võtame kas või näiteks ka töölised, et kui sa õhtu lähed, oled selline juht nagu selline diktaatorlik juht, lähed õhtul oma ettevõtte rõdule ja karjud kõva häälega sealt üle nende töötajate, et homsest hommikust kella 8 mitte ükski viga ei ole lubatud, kes vea teeb, sellele manna putru hommikul ei anna. Mis see kaasa toob, inimesed lähevad krampi. Ja siis, kui nad on krampis, nad hakkavad vigu tegema ja mida rohkem nad vigu teevad, seda rohkem nad kardavad ja lõpuks see ettevõte tekib vibratsioon ja see ettevõte lendab laiali. Et seal ei ole seda üksmeelt ja ega siis juhtidega on ju samamoodi, et ega me teeme vigasid ja mis on suurem viga, see on nagu, ei tea, võib-olla autokooli õpetaja käest, kui küsid, et mis on kõige suurem viga, ta ütleb, et pannakse pidurit ja gaasi koos, et seal on mingi loogika, aga ettevõttes, neid vigu on palju ja iga juht jõuab mingi verstaposti juurde. Mõned on jõudnud kaugele ja alustajad ei näe üldse seda verstaposti, kus on mõni jõudnud, eks. Ja siis tal tekib seal viga, ta seal kukub, ta alustab uue ettevõttega, järgmise hooga ta selle verstapostini, kus ta kukkus, läheb suht lihtsalt. Sest siin on mingi algoritm või mingi loogika on, kuidas ettevõtet nagu juhtida. Ja sealt edasi järgmise verstapostini võib-olla tal on raske minna. Jõuab 3 posti edasi, alati eelmised 2 on jälle lihtsamad. Et ei tea. Nii et sa oma tegevustega juba nagu eeldad, et tulevad vead ja oled nendes valmis või? Ja vead ei ole üldse nagu, see ei ole üldse nagu märkimisväärne. Vigu peab tegema ja vead on nagu head ja see on igal pool ju tänapäeval räägitakse vigadest kui sellistest, nii et mina ütlen küll, et ma ei, need väited ka ei pea, need on vanamoodsad väited natukene, et tark õpib seal bla, kelle vigadest ja mingitest asjad, situatsioonid on erinevad, ega siis meil on ju ka vead, mis asi on vigane, et liinibussi reklaam ettevõttes, paneme sinna reklaami peale, kas see siis nagu, on see siis viga või ole, proovime, me saame teada, aga
aga see ei ole ju nagu, ei saa laias laastus olla, mõni ütleb, mina küll ei julge panna, pärast ei tööta. Ei töötagi, ükski reklaam ei tööta, aga päeva lõpuks töötab ikka. Päeva lõpuks ikkagi, mida rohkem sa teed reklaami ja mida rohkem sa ennast näitad, siis nagu sellega sa ju saavutad nagu tulemuse ja ega meie ka samamoodi oma äris ju teeme vahepeal tellime ühest kohast, teisest kohast, vaatame, siis tuli transport tõusis natukene, oleks võinud ikka sealt tellida, aga see tagantjärgi tarkus ja bla ei aita, me peame need asjad läbi tegema. Ei, ma olen sellega täiesti nõus, et see vigadest õppimine, põhiline asi tegelikult just õpibki ju. Ja ometi väga paljud inimesed proovivad vigu mitte teha. Aga sellega ei võida nagu midagi ja vaata jälle riski maandamine, vea tegemine, riski maandamine, mingi paralleel on olemas. Hakkame seda asja tegema, siin on see risk, vaatame, kas saame maandada. Tegime väikse vea, lähme edasi. Mina ütlen, ma ei karda nagu vea ju, vea tegemisest sa ju saad ka aru, et mis vea on. Võtame jälle, need on ju näiteks siit raamatu koha pealt, võtame kriminaalse vea. See on ka ju viga, et seal on mingi vanatädi, lähen võtan tal koti ära. See on ka vea tegemine. Aga sa ise valisid selle vea ju. Ise sa tegid siukse vea ju, sellepärast sa siin nüüd istud 3 aastat. See on ka viga. Et me peame ikka vaatama, missuguseid vigasi me teeme ja kus need vead on ja nii on meil nüüd. Aga kuidas seid muidu Soome turg vastu võttis, kui tahaksid ettevõtet looma selle? Kuidas need esimesed nii-öelda käekäigud olid ja kuidas see... Saad sust aru, igal pool, kuhu sa välismaale lähed, igal pool oled sa külaline. Siukest asja ei olegi nagu praktiliselt, või kui sa imikuna lähed ja kasvad ühiskonnas ja siis õpid ja käid koolid ja asjad, siis sa võib-olla nagu oled päris hästi sees, aga ega kellegile sind vaja ei ole. Ma olen elanud ju nagu üsna mitmes, või nagu välismaal käinud juba palju aastaid ja olnud ja minu tunne on ikka üks, et sa oled külas. Sa saad hakkama, sa saad teha, aga ütleme, päris raske on saada nagu seda privileegi või saada lahti neid uksi, mis tehakse soomlase ees nagu või hispaanlase või prantslase ees nagu kohe lahti. Ja pane ennast natukene sellisesse olukorda ka, ega siis jälle näide kui selline, hakkad oma maja ehitama ja just seal paned katuse roovitust ja äkki märkad, et sulle värahoovi on sõitnud punane transporteri buss, kust astub välja 3 nokamütsi peas poolakat ja poolakad ütlevad, et me oleme 22 aastat Poolas katuseid teinud, et kuule, viska see Eesti katusefirmasid minema, et lase meid peale, et me teeme sul poole odavamalt. Ma tean, mis tunne sul praegu sees tekkis, et ei ole nii, et kuule davai vennad, et ronige katusele, et tehki ise ära. Tekib soomlastel nagu ennakul luul, mingi eelarvamus asjast vahet. Jaa, aga jah, see sõltub vist riigis ka, et ütleme näiteks USAs ju, või mis see American Dream ju ongi, kus tegelikult kõik immigrandid lähevad ja ehitavad seal oma ettevõtte. Ja võib-olla, Mul elab poeg, vanem poeg elab Ameerikas Floridas ja tema ema on öelnud, et seal on nii palju inimesi, et nad on kõik harjunud sellest. Aga meil on ka see, ega me ju Eesti on nüüd jõudnud ka sellesse aega, kui mina olin noor ja väike, siis ma teadsin, et meil on 2 mustanahalist, üks elab Piritel ja teine elab Mustamäel. Ma teadsin neid ala. Aga nüüd me oleme ka jõudnud sellesse, kus meil on palju muulasi ja nad teevad ju mingisugust oma asja ja mingites kohtades nad on, aga nad, näiteks mina eestlasena võin öelda, et Soomes minul on raske nagu võtta sellist täiesti teise kultuuri inimest, ma nagu ei tunne teda üldse. Mul meeldib teha oma kultuuri või oma inimestega, aga meie töökohad on ju ka ikkagi nagu eestlased käivad meil tööl ja ma tunnen, aga mulle tundub imelik, et mul ei ole midagi selle vastu, mul ei ole midagi nahavärvi vastu või absoluutselt mitte. Aga lihtsalt mulle nagu tundub, ma ei oska nagu teha näiteks iraaklasega koos tööd, et mingi siuke nagu teistmoodi plokk tuleb, mitte lihtsalt see, et kus ta on või mis. Aga nende kultuurid ja asjad on erinevad ja kuidagi, et enne kui see ära seob, see nagu läheb ikka aega. Ei, kultuur on ilmselgelt tähtis, et seda nagu sa tunned selle juba sellest energiast ära tegelikult, et kui mingi asi ei seo nagu. Ja vaata, enne ma elasin Eestis ja meil ei olnud nagu võõramaalasid siin palju ja siis ma ütlen ka, et oli sellised eelarvamused. Täna ma olen reisinud ja käinud ja näinud ja
Mul ei mitte ühtegi eelarvamust, mitte ühegi inimese kohta, et on ta kollane või must või valge, null vahet. Et inimene on inimene ja ta võib väga tubli inimene olla ja samas ma ütleks ka nii, et ega me võime siit Eestist ju näpuga näidata ja öelda, et tema on must või tema on kollane ja tema on valge. Aga miks? Kui me teda inimesena ei tunne, me ei saa seda öelda ja nüüd, kui me keerame ennast ümber ja vaatame, mis meil siin Eestis on, siis sorry tüübid, aga meil on tõpred siin Eestis ka päris palju, kelle kohta me ei ütle midagi ja kes on valged. See ei määra, ei saa nii. Igal pool on. Ja, põhimõtteliselt Soomes hakkas su siuke enese arengu nii-öelda teoreetiline aeg pihta, et luges päris palju raamatuid, eks. Et mis on su kõige nii-öelda lemmikum raamat, mida sa kõige rohkem kinkinud inimestele peale selle Tänavatroonile, eks? No tegelikult ega ma ei ole, väga paljud küsivad mu käest ka, et mis raamatuid lugeda ja mida. Tead, ma ütlen selle peale niimoodi, et esiteks on raamatu lugemine selline asi, et siin on ju tase. Raamatu lugemises on ju ka tase, et kui palju sa oled raamatuid lugenud ja kuhu sa ennast nagu viinud oled, et hästi lihtsad raamatud algajale ja siis palju raskemad raamatud. Ja ka erinev nagu kirjandus, et minul ongi, see on minu jaoks hästi raske küsimus, hästi palju soovitud üks hea raamat. Ainuke raamat, mida ma saangi hea see raamat soovitada, ongi minu raamat, aga need ülejäänud asjad, sest ma ju ei tea, kuhu ta nagu liigub või mis ta loeb. No, ja ma olen soovitanud ka, aga mul on tulnud ka nagu näiteks tagasi, et ma soovitasin seal kellegi raamatut, mul öeldi, aga see vendaks ju pankrotti. Ma ütlesin, aga see on ju väga hea, et ta pankrotti läks, järgmine kord enam ei lähe. Ai, ma ei tea, läks pankrotti mõttetu vend. See ei saa nii, nagu ongi, tahad head raamatut, hakka raamatuid otsast lugema lihtsalt ja siis ise otsusta, mis raamat sul hea on. Aga kui sa ühe peaks valima, siis mis see oleks? No ettevõtluse koha pealt on jällegi, nagu ma ütlen, on hästi palju häid raamatuid. Ja kus juures see ei pea olema isegi ettevõtlus, nagu üks sinu nagu valitud raamat, mis iganes, kas või mingi lastekirjandus, et see... Ja ma saan aru, ma lihtsalt mõtlengi jälle, et vaata raamatud on nagu eri valdkonnad, vaata, et mis ja kus kohas ja mina olen ettevõtlusraamatutega mingil hetkel nagu juhtus selline asi, et mulle tundus, et nad hakkavad ennast kordama. Ja ma ei saanud enam lõpus aru, et kes see siis nagu päriselt on kunn ja kes ei ole päriselt kunn ja keda asju uskud, et nad räägivad nagu, ütleme, kõik need sellised nagu mõtteviisi raamatud on see, et kui sa neid oled 100 tükki lugenud, siis on jälle üks vend paneb jälle, seda ma juba tean, seda ma lugesin sealt, seda ma lugesin, muutuvad nagu igavaks või nagu ühesuguseks vahet. Me põhitõdesi teame, ole tubli, ära anna järgi, never give up, anna minna, et seda me teame. Aga siis mul hakkas nagu rohkem huvi pakkuma nagu inimese enda raamat ehk autobiograafiad. Ja siis ma hakkasin lugemagi sellist autobiograafiaid ja et näha nagu mida päriselt see inimene räägib, mismoodi ta elus tegi. Ja ma leidsin hoopis sealt nagu seda enda minekut, vaata, et seda õiget mõtteviisi, et lihtsalt see nagu ütleme, tehke nii ja saate rikkaks, see nagu minu tase läks teiseks. Aga kui me nüüd räägimegi sellest, et tehke nii ja saage rikkaks, siis olgugi, et hästi lihtne raamat ja võib-olla mingi kõrgema taseme vend ütleb, kuule, et millest sa vees räägid, aga mina ütlen ikkagi, et Robert Kiyosaki Rikas isa vaenis. Sest see raamat on selline raamat, mis annab sellele inimesele, kes alles alustab, pildi sellest, kuidas kasutab oma raha rikas ja kuidas kasutab oma raha vaene. Ja see on äärmiselt tähtis. Ja natuke aega tagasi me sinuga rääkisime ka sellest oma Louis Vuittoni koti ostmisest või Bentley'ga sõitmisest. Kui need asjad on päris, palun, aga kui need asjad ei ole päris, siis see on sellise vaese inimese mudel. Ja mina tahan ka. Ja kuna ta loob sellist vale väärtust ja ostab endale siukest kama kokku, mis tegelikult tema elustiiliga kokku ei peaks minema, ta peaks tegema enne midagi muud, siis vot see raamat on see, mis õpetab sulle selle asja selgeks, et kuid nüüd hakka mõtlema, kuidas sa oma raha kasutad.
Ja siis lähme siit edasi ja edasi ja edasi ja leiame veel terve hunniku raamatuid siia peale. Aga vot see ongi, kellele ma mida soovitan. Jah, nagu Warren Buffett ütles ka, et kui sa ostad asju, mida sa ei saa omal lubada, siis sa pead mingit müüma asju, mida sul läheb vaja. Ja ongi ju nii, et nagu kõigepealt loo endale võimalused ja siis hakka mõtlema selle peale. Ja ma ütlen ka veel, et kui te olete endale need võimalused loonud, siis teid ei koti enam need asjad. See ongi see, et võetakse mingi Instagram või mingi sotsiaalmeedia kanal lahti, vaadatakse rikas, on ju. Rikal on need asjad. Nüüd ma pean endale need asjad ostma, jäljendatakse midagi, jäljendatakse mingid trende, jäljendatakse mingid asju. Aga võta maailma 5 või 10 esirikast ja vaata nende selga ja jalga ja pähe ja kõrva ja kuhu iganes. No nad ju ei tee neid asju. Nende päevad kuluvad nagu teha seda äri või teha seda oma asja, sest nendel on see mäng ja see huvi on kuskil mujal. Ja nagu ma ütlesin, 1 eurost teed 2, siis 2 ei löö nagu lahku, vaid sa selle 2 euroga paned sellele 1 eurole sõbraks ja sinu huvi on nagu seal ja siis sul kaob see taju ära. Sind nagu enam nagu ei koti kõik see, mis sul ümberringi toimub. See on nagu kuskil vales maailmas me elame, et me nagu ma näen, inimesed on hästi palju selle taga, sellepärast ma toonitan ja rõhutan seda, et võiks ju küll teha, aga ma pean homme endal selle ostma või Aga millise nõu sa annaksid äsja kooli lõpetanud inimesele? No äsja kooli lõpetanud inimesele on vaja anda hästi palju nõu. Et see on nagu esimesed asjad, mismoodi meil ju hakkavad pihta, et räägime siis sellest natukene, et lõpetad kooli ära, lähed ülikooli siis või on ju nii, lähed ülikooli ja oled tubli ja mis siis saab, kui sa ülikooli lähed? Esimene asi on see, et sulle pakutakse õppelaen. Kuna sa oled üliõpilane ja sul on seda õppelaenu nagu teatud mõttes vaja. Või võtame kas või nüüd see pensionisamba tagastus, samasugune näide, et sa saad oma raha ära võtta sealt. Ja siis kui sa küsid selle inimese käest, et mis sa tegid selle õppelaenu, ma ostsin gitarri. Tore näin. Ma ostsin endale uued kõllarid või mul oli talvejopet vaja. Võib-olla neid asju ongi vaja, aga ma ei tea, võib-olla selle gitarriga võib-olla tuleb Sheeran, oled gitarriga, sa ei tea. Aga üldpilt on ju see, et ma ostsin makarone ja ma maksin oma üürid ära sellest. Või ma ei tea, kuidas need asjad lähevad. Aga kurb pool on ju see, et kui sa selle ülikooli ära lõpetad ja oma paberi kätte saad, siis sa oled, ma ei tea, sootehnik või arst või ükskõik kes. Ja siis sa oled tegelikult juba võlgu. Sa pead hakkama seda võlga tagasi maksma. See on nagu tee ja see ongi Robert Kiyosaki jutt, mis sa saad sealt Rikas isa, vaene isa raamatust, aga seda on vaja rääkida, seda on vaja toonitada, sest vead tekivad sealt. Ja siis, kui sa pääsed vabaks, sa oled juba võlgu, sa pead siis endale kiiresti mingi töökoha leidma, kas sa siis leiad oma ala peale või kuskile, sa hakkad oma võlgu nagu tagasi maksma. Ja siis, kui sa oma võlga hakkad tagasi maksma ja oled juba oma mingi esimese palga saanud, siis sa lähed sellest orava rattasse sisse, sest sulle ütleb sõber, et nüüd oleks vaja korter osta oma laenuga ja sisuliselt siin pannaksegi kogu aeg seda võlga maksma ja see loob sellele inimesele sellise, ta läheb nagu, ta kinnistub, et mul peab olema turvaline, ma pean käima selles töökohas, sest kui ma ei käi, ma ei saa oma seda laenu tagasi maksta, ma ei saa oma seda laenu tagasi maksta. Aga mitte keegi ju sulle seal koolis ei räägi, et kuule ära võta 100 aastat seda laenu, või tähendab võta see laen, võta see õppelaen. Aga selleks hetkeks, kui sul see õppelaen tuleb, ole juba 3 aastat ette valmistanud ennast, et mis sa selle õppelaenuga teed. Sest laenu võtmine ei ole paha. Inimesed jälle lihased lähevad ka, mina ei võtta ühtegi laenu. See on siuke tavaline. Vanaema ütles, ei tohi ühtegi laenu. Tohib ikka võtta. Laenu peab võtma. Aga laenuga on see asi, et sa pead teadma, mis sa laenuga teed. Ole sellest laenust üle, ole kavalam kui see laen. Sest kui sa õppelaenu võtad ja selle kätte saad ja oma ülikooli ära lõpetad ja sul on sellest õppelaenust tehtud 4 õppelaenu, siis sul ei ole see, et sa pead kuhugi tööle minema või sa pead omal selle asja järel maksuga ostma. Siin on nagu natukene sellist asju. Ja lühidalt siia lõppu hüpates ma ütlekski seda, mis sa küsisid mu käest, et mida sa õpetaksid ennem kui te hakkate tegema ja võtma õppelaenu, tehke endale selgeks need asjad.
sest see asi, mis teil selja taga on, see valge paber, kus teil kõik viied on, see ei ole teile neid asju õpetanud. Te olete ikka nagu puudulikud, toorikud. Ja, ei see on hea, ole kavalam kui su laen. Ole kavalam kui su laen. Aga jah, ütle, kus inimesed su raamatut saavad osta? Inimesed saavad osta raamatupoodidest Eestist igalt poolt ja tänavalt troonile.ee on selline leht olemas, kus ka seda saab tellida ja seal on väiksed klipid, saab lugeda ja saab meili peale endal natukene tellida ja seal on inimeste arvamused, tagasisidet, kõik asjad olemas. Ja kuidas inimesed sotsiaalmeedias siin leida saavad? No nime järgi saavad leida ja tänavalt troonile. Leht on ka Facebookis olemas, et seal on ka ikka aeg-ajalt sinna postitan ja näitan ja... Facebook ainult? No ega ei ole rohkem, Instagramis on ka oma nimeline konto, et kes tahab mind jälgida, see võib jälgida, aga see vist sellist suurt nõu ei too Instagrami jälgimine, et kui mul on uus müts, siis see ei tähenda, et sul peab ka siuke samasugune müts olema, et see nagu, kui keegi tahab küsida, siis võib ju otse kirjutada postkasti ja minuga rääkida ja ma olen hea meelega nõus kõik inimesi aitama ja ma olen kedagi ukse taha jätnud siiamaani ja on ikka mind nagu kutsutud ka, et koolidesse ja asjadesse ja kui sinagi mulle kirja kirjutasid ja küsisid, kas sa tuled, siis ma armastan öelda nii, et ma ei oska ei öelda, et miks ma peaks ütlema kellegi ei, kes tahab minu abi või tahab minu käest midagi küsida. Kui selles on mingi väärtus ja keegi tunneb, et saab siit mingisugust abi, siis ikka võib ju küsida ja kui ma oskan, siis ma aitan ja siin läheb. Ja viimane küsimus ka, et millist mõju sa tahad maailmale avaldada? No kindlasti head, see on selline lihtne vastus sellele, aga jah, inimeste koha pealt ongi see, et ma tahaks, et inimesed saaks aru, et nad saavad ennast ise aidata. Ja see ongi nagu minu point, et ma proovin neile rääkida ja minu lugu on ju selle peal nagu kujunenud nii, et on selle peal üles ehitatud nagu iseenda aitamise peal, on ju niimoodi, et ma tahan teadvustada inimestele seda, et ärge olge kõrvad lantis, ärge nähke elu läbi mustade prillide, ärge öelge, et mul ei ole, mina ei saa, kõike saate, kõike võite, alustage lihtsalt ja kas või ühest raamatust, üks raamat on ju ka see asi, et ma tulen ka sellist näidet toonud, et tahame sinuga Kaspar homme kalale minna ja kumbki me ei tea mitte midagi kalastamisest. Läheme ostame oma konksud värgid seal ära, hakkame hommikul minema, aga sina oled käinud eile õhtul teinud sellise kavala lükke ja oled käinud raamatupoes ja ostnud ühe raamatu kalastamisest ja hommikul kella 6 oled sa seda raamatut lugenud ja oled selle raamatu suutnud läbi lugeda. Ja kui nüüd keegi küsib, kas üks raamat aitab, siis võrdle ennast minuga ja ütle, kas aitas sind see raamat, kindlasti aitas. Et alati kõik suured sammud saavad esimesest sammust alguse, esimesest millimeetrist liikuda edasi nagu enda sellel suunal ja endasse panustada ja ennast harida ja siis hakkavad tulemused tulema ja tulemust ei ole vaja loota. Et see on ka nagu inimesed tahavad ruttu kõik, ma tahan miljonit ruttu, ma tahan seda ruttu, mul seda vaja ruttu. Ja siis kui sa näeb, et ta seda ruttu ei saa, siis ta on kogu aeg oma selles blokis, sest ta ei teegi nagu mitte midagi, ta otsib mingit nagu ilma tegemata võimalust, et ma tahaks teha nii, et ma saaks midagi, aga ma ei teeks midagi. No sorry, aga näidake mulle üks selline asi, ma hakkan homme seda tegema. Pole olemas. Jah, väga hea koht, kus lõpetada ja aitäh, et tulid. Aitäh. Ja tõesti see raamat on nagu väga-väga hea, et ma ei tea, kõik võiks selle läbi lugeda, et isegi kas see on esimene raamat või oled 100 raamatut lugenud, et see on nagu kindlalt üks mu lemmikraamatuid. See on nagu nii õpetlik, see on nii huvitav ja nii põnev nagu kõik, et seda on hea kuulda, aitäh sulle ja mina ei taha ka enda raamatut kiita ja kiidelda, aga täna ma saan nende inimeste tagasiside peale toetuda, kes on kodulehel ju ka kirjutanud ja andnud, et tundub tõesti, et inimestele meeldib ja ma soovitan sama, mis ikka see raamat läbi.